Сәләм, дуҫтар, мин Венер Фәйзуллин, һеҙҙе барығыҙҙы ла Әлләсе уйынында сәләмләйбеҙ. Ғәҙәттә беҙ икеләнгән саҡта үҙ-үҙебеҙгә ышанып етмәгәндә ҡыйыуһыҙ ғына итеп Әлләсе тибеҙ. Ә беҙ иһә киреһенсә тапшырыуға ҡыйыу, үткер, үҙҙәренә ышанған йәштәрҙе саҡырабыҙ. Бына ул бөгөнгө уйынсылар, әйҙәгеҙ һәр береһе менән танышып китәйек. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы Өфөлә цирк эшләмәй, һәм шуға был егет үҙ-үҙен таба алмай. Һәр бер кешене күргән һайын ул һелкетә. Ул да булһа Алтынай Вәлитов. Алтынай, һин йырсымы, бейеүсеме, әллә акробатмы, әллә рэпермы? Мин шоумен тип әйтергә була инде, веселый. Бәләкәй саҡтан йырлай торғайным, олоғая башлағас бейей башланым. Хәҙер менә икеһен дә ҡушып шоу Тимәк, эшләйбеҙ. һин кофе кеүек, три в одном. Сатнатып, йөрәккә үтеп шиғыр һөйләүсе, Бабичтың һөйгән ҡыҙын уйнаған, сүм ҡара күҙҙәренән ут сәсеп торған Алина Ғәлиева беҙҙә ҡунаҡта. Рәхмәт. Алина, хәлдәр нисек? Яҡшы. Әйткәндәй, фильмдан һуң күп егеттәр һиңә яҙғандыр. Юҡ. Мөхәббәтен белдергән кешеләр булдымы? Минең егетем бар. Егете Алай бар. инде. Аңланығыҙ. Уның егете бар. Башҡортасы КВН лигаһының Нөктәрү КВН командаһының капитаны Азамат Нөктәрү Мөхәммәдйәнов. Азамат, әйткәндәй, тиҙҙән финал уйыны, нисек әҙерлек барамы? Юҡ, әлегә. Ул да инде декабрҙә ғына башлана, шуға әҙерләнмәйем, ял итәм, бына Ял итәм, әлләсегә беҙҙең килдем. менән рәхәтләнеп уйнайһың. Эйе. Һәм команданың капитаны Нур Субханғолов. Нур Сулпылар 2016 еңеүсеһе. Хәҙер Таутау хәбәрҙең штаттан тыш хәбәрсеһе. Нур, командаң менән һин ҡәнәғәтһеңме? Әлбиттә, бында бик аҡыллы кешеләр йыйғандыр тип уйлайым. Тип уйлай, аҡыллы кешеләр йыйғандыр Ныҡ тигән. ышанаһың беҙгә. Мин дә шундай ышаныстамын. Һәм икенсе команда менән танышырға ваҡыт та килеп етте. Ул да булһа Башҡорттар Нөктәрү командаһының ветераны. Заманында Байтус тапшырыуының алып барыусыһы. Инстаграмда уны шәп ашнаҡсы тип беләләр. Уны күрһәң, ҡара ҡашлы, ҡара күҙле Бөрйәндең егеттәре тип йырлағы ла килеп китә. Ул да булһа Данил Ямалетдинов. Әйткәндәй, Данил оялып ҡына ултыра. Ул яңыраҡ кәләш алғайны, шунан нисек ғаилә тормошо? Тәгәрәй. Тәгәрәй. Ҡәнәғәтһеңме былай ғаилә тормошо Әлбиттә, менән? ҡәнәғәтмен. Артабан күҙ күрер. Артабан күҙ күрер. Ғәҙәттә был ҡыҙ береһенә лә күренмәй, тик тауышы ғына яңғырап тора. Сөнки Юлдаш Плюс интернет каналында йәшәй. Әй, эшләй, юҡ, йәшәй тиһәм дә дөрөҫөрәк, йоҡлағанда йөрәге Юлдаш Плюс, Юлдаш Плюс тип тибәлер моғайын. Ул да булһа Гөлдәр Мырҙағалина. Сәләм. Гөлдәр, телевидениеме, әллә радиомы? Ҡайны һиңә яҡыныраҡ? Әлбиттә, Юлдаш Плюс. Әлбиттә, Юлдаш Плюс. Эстрадабыҙҙың иң серле, һөйкөмлө ҡыҙыҡайы, минең ҡарашҡа. Һәм Инстаграмда уны Инстабейби тиҙәр, ул да булһа Айгөл Муллагилдина. Oh, no. Айгөл, һиңә бер генә һорау, сәнғәтме әллә стоматологиямы? Сәнғәт. Сәнғәт? Ә һин Һәм әлеге- стоматология. Һәм дә стоматология. Команданың капитаны Шәүрә Хәсәнова. Шәүрә Тамырҙың бәләкәс, хәҙер инде йәш хеҙмәткәре Таутау хәбәрҙән пенсияға саҡ оҙаттыҡ. Портрет тапшырыуында һүрәт төшөрөргә һәм өлкәндәрҙе ҡот осҡос һорауҙар менән яфалай. Шәүрә, һин командаң менән ҡәнәғәтһеңме? Әйе, Улар һиңә әлбиттә. оҡшаймы? Улар шул тиклем ҡыҙыҡ кешеләр, сәнғәт кешеләре. Тип килә килә ошо урынбаҫар. Шулай итеп, командалар менән танышып бөттөк. Иғтибар уйын ҡағиҙәләре. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен өс тапҡыр ҡуллана ала. Я аҡыллы баштар уйынға әҙерһегеҙме? Эйе! Шундай шәп егеттәр, ҡыҙҙар йыйылған бында. Һәм дә бына минең ҡулымда төймәләр, хәрефенән, әлләсе уйыны бит инде. Береһе йәшел төҫтә, береһе алһыу төҫтә. Шәүрә, һайла. Шәүрәләрҙең командаһы алһыу төҫ, Нурҙың командаһы йәшел төҫ. Кем дә кем беренсе булып башлай, быны иһә һайлай Нур. Хәҙер Нур һайлай. Йәшел төҫ беренсе башлай. Тимәк, Нурҙың командаһы. Шулай итеп, уйыныбыҙҙы башлайбыҙ. Нур, командаңдан кем беренсе булып башлаясаҡ? Мин уйлайым, капитан булараҡ мин башлайым. Капитан булараҡ Нур үҙ ҡулдарында уйынды ала. Әйҙә, алҡыштар менән Нур командаңа уңыштар һәм һиңә лә. Шулай итеп, 1, 2, 3, башлайыҡ. Һүҙ менән аңлатырға. Гәзит, журнал. Журнал? Типография. Юлдаштар. Хоу, хоу. Һүҙҙәр менән аңлатырға. Йәншишмә. Йәншишмә. Аңлат, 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 белмәйем мин. Нимә? Канифоль. Мин монда һеҙҙең. Өйрәтәм, уҡытыусы, өйрәтергә. Ученый. Начальник, директор. Башҡортса. Хужа. Хужа. Артабан елдек белде бит инде. Кроссовки, носки, носки. Ойоҡ. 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 Һөйләп була бит. Но, Һикереп йөрөй, юҡ. Бәләкәй генә. Кенгуру. Юҡ, бәләкәй генә. Тушканчик. Юҡ, бәләкәй генә. Ошо хәтлек. Сиңерткә. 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 Белмәй. Яйлап ҡына үҙ яйыма. Ултырғыс. Әйе. Ой, эй, бында һал. Ваҡыт бөттө, туҡтаһаң да була. Шулай итеп, Нур, алҡыштар. Уйынды башлап бәреүе, әлбиттә, ҡыйыныраҡ. Һанайбыҙ, нисә мәрәй килтерҙе икән. Шулай итеп, был һинең белгән, командаң белгән һүҙҙәр, аңлата алған һүҙҙәр. 1, 2, 3, 4, 5, 6 һүҙҙе белделәр. Һәм берәү, икәү, 3, 4 һүҙҙе белмәнеләр. Тимәк, 6-нан 4 алһаң нисә? 2. 2, 2 аҙымға алға. Шулай итеп, икенсе командаға һүҙ бирәйек. Шәүрә, Шәүрә, кем һинең командаңдан сыға? Һуң беҙҙең командала бер ир егет булғас, уңа беренсе һүҙ бирәйек. Әйҙә, алҡыштар Данил Ямалетдиновты саҡырабыҙ беренсе булып. Бөрйән айыуы Данил Ямалетдинов, әйҙә, тор ошонда. Шулай итеп, 1, 2, 3, ваҡыт китте. Әйҙә. Һүҙ менән аңлат. 1, 2, 3. Ну, мин нимә эшләйем? Һынайым бит инде, шул нәмә нимә тип атала? Действие вот это. Нимә тип атала? 1, 2, 3. Артабан киләбеҙ. Белмәйем. Ну, атта вот. Саба. Саба. Юҡ, шул, ни, аңлат, действие исеме нимәкәй? Аттар, аттар тигән һүҙгә оҡшаған, шул саптар. Саптар? Әй, әй. Эй, аға, аға, һыу аға. Шишмә. Шишмә аҡмай. Мине аңлатып үттеләр. Мин Инстаграмда кем тип? Ашнаҡсы. А, был һүҙҙе белмәйем. Әле беҙҙең ғүмер, йәшәү. Тормош. Юҡ, ҡартлыҡ була, балалыҡ була. Йәш саҡ, йәшлек. Вот хәтер, икенсеһе аңлатырға хәтер һәм хәтер. Иҫтәлек, иҫтәлек. Нисек әйтергә? Йүнле тигән Ваҡыт бөттө. һүҙгә оҡшаған. Был һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне, шуға беҙ уны һанамайбыҙ. Данилға алҡыштар. Нисә һүҙҙе аңлата алғанын хәҙер ашнаҡсы ағайыбыҙ нисә һүҙҙе бешерҙе. Ә һеҙ нисә һүҙҙе ашанығыҙ? Так, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, 5 һүҙҙе аңлата алды һәм дә 1, 2, 3 һүҙҙе аңлата алманы. Тимәк, 2 аҙымға алҡыштар. Данил беҙгә шанс бирҙе. Нур, кем сыға һинең командаңдан? Азамат ағай сыға. Азамат Мөхәммәдьянов, Нөктә ру командаһының капитаны, әйҙә, түр. Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙ һары төҫтә ултыра, өсөнсө һанда. Шуға күрә һин кәрттәге өсөнсө һүҙҙе аңлатырға тейешһең командаңа. Шулай итеп, 1, 2, 3, ваҡыт китте. Әйҙә, Азамат. Асайбыҙ уны менән. Ҡалаҡ. Ҡалаҡ. Беренсе һүҙ. Кейәбеҙ. Аяҡ кейеме, ботинка, Юҡ. тәпешкә. Юҡ, тағы, тағы, тағы. Йөнө юҡ, башалтай. Башалтай. Шул, тамыры шул. Баш. Аяҡ баш. Баш. Нимәкәй? Баш бармаҡ. Вот беренсеһе. Баш. Аһа, икенсеһе, ни? Мин белмәйем. Фастфуд, фастфуд. Был нимә икән? Баш бур. Башмаҡ. Ул бит һыйыр. Беҙ бына нисек? Ирешәгеҙ. Ирешәгеҙ. Синоним. Спорла, бәхәсләшәгеҙ. Бәхәсләш, бәхәс. О, минең бына. Дуҫым, дуҫым, ҡыҙым, иптәшем, иптәш. Мына, мына ошо. Өҫтәл. Ут ебәрә. Дракон, аждаһа. Ҡышҡын кейәбеҙ аяҡҡа. Байма. Ҡыҙға бирәбеҙ. Сәскә. Мәктәптә уҡытты, юҡ. Уҡытыусы. Ваҡыт бөттө, Азамат, Азамат, афарин! Азамат, молодец. Урыныңа ултырһаң да була, бер биште. Һәм һинең менән командаң ныҡ ҡәнәғәт. Шулай итеп, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Һәм бер һүҙе генә белә аны, тимәк, 7. 7 һүҙгә алға 1, 2, 3, 4, 5. Еңелгә эләктек. Беҙҙең командала радиола эшләгәс, Гөлдәр апайҙы саҡырабыҙ, ул һәйбәтерәк аңлатыр тип уйлайым. Мин дә шулай тип уйлайым. Беҙ ҙә шулай тип уйлайбыҙ. Әйҙә, Гөлдәр, рәхим ит. Шулай итеп әҙерһеңме, тулҡынланмайһыңмы? Юҡ. Һәйбәтме бөтәһе лә? Ярай. Шулай итеп, 1, 2, 3, ваҡыт китте, киттек. Әсәһе лә, атаһы ла юҡ. Етем. Ҡыҙҙар уйнай бәләкәй саҡта. Ҡурсаҡ. Ҡурсаҡ менән. Ул да уйнаған. Йылға түгел, бәләкәсерәк. Бына егеттәр шундай ҡыйыу. Ҡыйыу батыр. Эйе. Ҙур шундай ялан түгел, ә? Мин. Ялан түгел, ә? Бер ендә юҡ ул нәмә. Бер ендә юҡ. Дала. Юҡ. Бәләкәй генә сәйскәндә. Ҡала, балғала. Эйе. Һалмай. Еңел генә һүҙме, Гөлдәр? Һалма. Сейчас минус. Йырсы бар. Һуңынан йырлайҙар. Эйе. Унан Алтынай Вәлитов. Арыҫлан түгел, ә? Сысҡан. Юҡ. Арыҫлан кеүек, арыҫлан кеүек. Бесәй. Тигр. Юҡ. Кирәнсә. Бында һаламынмы? Шулай итеп, алҡыштар Гөлдәргә, ул нисек булһа ла һеҙгә аңлашырға тырышты. Ә бер йәндә киң аҡландар юҡ беҙҙә. Шулай итеп, был команда 1, 2, 3, 4, 5, 6 һүҙҙе белде һәм берәү, икәү, өсәү, дүртәү, 5 һүҙҙе белмәне. Алтынан берҙе алһаң, бер генә аҙымға алға. Алҡыштар. Нур, һинең командаңдан кем сыға хәҙер? Алина апай сыға. Алина апай, Алина апай, әйҙәс. Ярай, инәй түгел. Икенсе һүҙҙе аңлатырға кәрәк. Бер көз ваҡыт китте, Алина, әйҙә. Кешенең насар нимәһе була? Мә кеше тәмәке тарта. Юҡ. Юҡ, юҡ. Юҡ, тағын, тағын. Ғәҙәт. Эйе. Ғәҙәт. Фарин Алтынай. Мына егет кеше ҡыҙға нимә, әйҙә һин кейәүгә сыҡ тигәндә нимә бирә? Балдаҡ. Эйе. Бирә. Данила. Белмәйем. О, ямғыр яуа ла, шундай матур ғына нимә сыға? Эйе. Мына кешенең шундай насар нимәһе, мына шулай насар кейенеп килә кеше. Нәмәһе тиҙәр. Юҡ. Тотош, тотош, тотош ошай. Һинең мына, эйе. Фарин. Мына мал ҡайҙа тора ауылда? Һарайҙа. Эйе. Мин сәсемде нимә менән тарайым? Тараҡ. Эйе. Мына бар минең атай, әсәйем, һинең шундай матур, һәйбәт. Ғаилә. Юҡ, һинең һәйбәт бөтәһе лә. Юҡ, юҡ. Юҡ. Ваҡыт, ваҡыт бөттө. Был һүҙ нәҫел ине. Нәҫел ине, нәҫел. Шулай итеп, Алина алҡыштар командаһына бик күп алға аҙымдар килтерҙе шикелле. Һәм дә һанайыҡ бергәләп: берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. 1, 2, алтынан икене алһаң, 4. Тимәк, 4 аҙым алға атлы. 4. О! Беҙҙән Айгөл сыға. Хайра һандуғас. Айгөл. Хәҙер ул һеҙгә йырлап ҡына аңлатырға тырыша. Кәрттәге 4-нсе һүҙҙе командаңа аңлатырға кәрәк. Шулай итеп, 1, 2, 3, ваҡыт китте. Белмәй. Оса, юҡ, юҡ, өйҙә оса. Себен. Һағыҙаҡ, себен. Әҙерәк һалығыҙ, сөнки Иҙәндә ята. Балаҫ. Эйе. Балаҫ. Беҙҙең мына тормо әйттем инде. Тормош. Предлагаю. Нимәгә оҡшаған? Ул һүҙҙе үҙем дә белмәйем. Шаяртам. Сәғәт, эйе. Был уйындың юҡ. Юҡ. Уйындыҡ ғына түгел, кешеләрҙә лә бар. Эйе. Ғәҙәте, нимә? Юҡ, юҡ, юҡ. Уйындың. Маҡсат, кәйеф. Эйе, маҡсат. Яҡтырта. Ҡояш. Ҡояш. Ашайбыҙ. Юҡ. Аш. Вонючий. Һаһыҡ. Һаһыҡ. Юҡ, юҡ. Емеш нимә ул? Нимә ул? Йә. Һарымсаҡ. Эйе. Бар. Туҡта, ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө. Быны белмәнең, быны кире һалаҡта була. Шулай итеп, Айгөлгә алҡыштар. Һарымһаҡ. Шулай итеп, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Бер, юҡ, өсәү, икәү, өсәү, дүртәү. Ике аҙымға алға. Шулай итеп, Нур, командаңдан кем сыға? Беҙҙең командала бер генә кеше сыҡманы әлегә. Шуға Алтынай ағай. Улай Алтынай Вәлитов. Хәҙер һүҙҙәрҙе аңлатҡанда ла һеҙҙе һелкетәсәк. Алтынай. Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙ флажокта ултыра, икенсе һанлы флажокта. Төймә флагка эләкте. Һынауҙар яҙылған кәртте ал. Һүҙҙәрҙе һынау үтәп аңлат. Әйҙә, һынауҙы ал, ҡысҡырып уҡы. Имеш, Илнур Рамазановтың Кил әле йырының клипында төшәһең. Йырсы һымаҡ Кил әле тигәндәй ишаралар эшләп, бейеп аңлат. Ого, ҡаршы команда уйынсылары йырҙы йырлап ултырырға тейеш. Шулай итеп, кәрттәге икенсе һүҙ. 1, 2, 3, киттек. Ҙур, мына, Украинала бар, Украинала, башҡорт һүҙенә оҡшаған. Майҙан, майҙан. Дөрөҫ. Хәрәкәтте алмаш. Һеҙ йырлайығыҙ. Мына ата, Улар ул һүҙҙән аңлата. Һауанан һауала ямғыр яуғанда. Икенсе команда йырлай. Йырламағыҙ әле. Башында тора. Нөрйә, нөрйә. Нөрйә. Торба. Синоним. Торба. Тағы, тағы, тағы. Тиҙерәк ваҡыт. Ҡыҙҙарға бүләк итәбеҙ. Гөлләмә. Миңә был хәрәкәт оҡшап китте әле. Роза, алһыу розалар, алһыу розалар. Тюльпан. Гөл. Алһыу роз, ҡыҙыл розалар. Мына ғаиләлә була торған хәл, һин шулай. Әрләшеү, әрләшеү, бәхәс, әрләшеү. Әрләшеү. Скандал нимә? Скандал. Скандалдың башҡортсаһы. Ғауға инде. Ғауға. Ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө. Туҡта, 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 туҡта. Ишетеп булманы. Шулай итеп, Алтынайға афарин. Уның хәрәкәте миңә бигерәк тә оҡшаны. Афарин, нисә һүҙҙе аңлатты икән? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Бер һүҙҙе генә аңлата алманы. Ул ниндәй һүҙ ине әле ул? Ғауға. Шулай итеп, ике аҙымға. 1, 2, алҡыштар, афарин командаларға. Шулай итеп, команданың капитаны Шәүрә Хасанова үҙе сыға. Әйҙә, Шәүрә, урыныңа тор. Һеҙ һары төҫтә ултыраһығыҙ, һары төҫтөң һаны икенсе. Тимәк, кәрттәге икенсе һүҙҙе командаға аңлатырға кәрәк. Шулай итеп, Шәүрә, 1, 2, 3, киттек. Минең Әлегә ундай кешеләрем юҡ. Әйе, әлбиттә. Юҡ, егетемнең юҡ, юҡ, тағын, тағын. Егетемнең бөтә рәсемдәре. Әйе, әйе, тағын, тағын. Кем? Әйе, әйттем. Бутылканы ярһаң нимә була? Быяла. Әйе, әлбиттә. Аяҡ бар. Ҡайҙаларын беләһең? Һәр бер алфавитта нимә бар? Хәреф, хәреф. Әйе. Белмәйем. Ҡайҙа сәйәсиләр, сәйәсиләр? Шәйхана. Әйе, әйе. Дөрөҫ. Мин магазинда нимә эшләйем? Һатаһың. Әйе. Һатаһың. Яңы ғына программа сыҡты БСТ каналында. Әйе, исеме нисек? Юҡ, юҡ, анда тағын да металдан нимәҙер эшләйҙәр. Ҡара кәрәк. Ярар. Ваҡыт бөттө, тыр, туҡтайбыҙ. Тауыш тип әйтеп ҡуйҙы. Һәм беҙ быны аңлатып өлгөрмәне тип һанайыҡ. Шуға күрә быны һанап тормайбыҙ. Сөнки ваҡыт бөткәйне. Шулай итеп, Шәүрә беҙҙең нисә һүҙҙе белде икән? 1, 2, 3, 4, 5 һүҙҙе белде. Әнисә һүҙҙе белмәне. 1, 2, 5-тән 2-не алһаң нисә? 3. Афарин. 3 аҙымға алға. 1, 2, 3. Был командала ниһайәт флагка барып етте. Шулай итеп, Нур, һинең командаңдан кем сыға? Артабан уйнарға. Кем сыға тип уйлайһығыҙ? Ну, Азамат ағай үткәнендә бик яҡшы итеп күрһәткән, бәлки ул сығыр тип уйлайым. Ярар. Азамат, һеҙҙә түргә үт. Еңел, еңел. Шулай итеп, Азамат, һеҙҙең командағыҙ флагта ултыра, 4-нсе һанда флаг булғас, тимәк, һин аңлатырға тейешһең. Һынауҙы алырға тейешһең, ҡысҡырып уҡыйһың. Биҙәнә төҙөнә аңлат. Биҙәнә-биҙәнә аңлатырға кәрәк. Әйҙә, репетировать итеп ҡарайыҡ, һин нисек биҙәнәң икән? Мин? Биҙәнәһең? Аһа. Ошолай. Килештерәһең былай, әйҙә. Керпектәр ҙә. Азамат, 4-нсе һүҙҙе аңлатырға кәрәк. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Әйҙә, тиҙерәк. Шатлыҡ. Күңеллек. Һәм отҡорҙар уйыны. Шаяндар. Һүҙҙәр менән аңлат. Үҙең биҙәнеп тораһың, һүҙҙәр менән аңлатаһың. Тормош һәм яҙмыш. Азамат. Так, аңламайым. Азамат биҙән. Мин бер нимә лә белмәйем. Бер нимә лә белмәйем, башымда бер нимә лә юҡ. Сөнки мин биҙәнәм. Инглиз теленән. Уҡытыусы? Һүҙ. Юҡ, инглиз теленән. Переводчик. Тәржемәсе. Тәржемәсе. Юҡ. Тәржемә. Теге, борон кешеләр шуны менән генә ҡулланды. Ураҡ. Юҡ. Балта. Юҡ, балта булманы ул. Балта. Көрәк. Биҙән, биҙән. Биҙәнергә кәрәк, Азамат. Икенсе һүҙе. Ҡорал икенсе һүҙе. Юҡ, юҡ, мына. Эш ҡоралы. Эш ҡоралы. Юҡ, ну, Салғы. Мына, ағас та алаһың, ул нимә? Ни, хәҙер. Ваҡыт бөттө, Азамат. Азамат, ваҡыт бөттө. Әле боролғо. Азамат бик матур биҙәнгән. Урыныңа ултырһаң да була. Нисек боронғо? Әйҙә, иң беренсе Азаматҡа алҡыштар. Ул бигерәк матур биҙәнде, беҙ аңа хайран ҡалып ултырҙыҡ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Берәү, икәү. Ике һүҙҙе аңлата алманы. Шуға 2 аҙымға алға атлайбыҙ. 1, 2. Шулай итеп, Шәүрә командаңдан кем? Данил ағай. Данил ағай! Әйҙә! Шулай итеп, Данил. Күрһәтәм дә. Әйе, һынауҙы ал. Һынау, күҙҙәреңде йомоп аңлат. Күҙҙәреңде йомоп аңлат. 1, 2, 3, киттек. Ваҡыт китте. Һылыуҡай бар, шул группа. Сибәр. Юҡ, юҡ, һылыуҡай һәм Матурҡай. Нисек? Мына бар нисек әйтергә. Ул һүҙ кәртә һүҙенә оҡшаған, башҡа алдындағы букваһын ғына алмаштырырға кәрәк. Фәрҙә. Юҡ. Кәртә һүҙенә оҡшаған. Нисегерәк аңлатырға? Вот. Ярай, артабан ел. Мына зиндан була, зиндан икенсе нисек аңлатырға? Төрмә. Был нисек аңлатырға? Мына кәләш була, шунан Ҡыҙыҡай. Юҡ, юҡ. Була. Юҡ, аңлата булмай ул. Мына теге ныҡ аҡылды кеше. Аҡал. Аҡал. Мына ҡатыҡты нимә эшләйҙәр? Һөт, еще нимә? Уны әйтә. Ҡайнаталар. Ҡатыҡты боҙа, вот шул жидкость нисек аңлатырға? Кешене һин нимә эшләйһең? Ваҡыт бөттө. Афарин, Данил, күҙен йома-йома һүҙҙәрҙе аңлатты һеҙгә. Шулай итеп, 1, 2, 3, 4, 5 һүҙҙе. Берәү, икәү, өс. Тимәк, 2 аҙымға алға атлай команда. Шулай итеп, артабан еләбеҙ Нурҙың командаһына сират. Нур, кем сыға һинең командаңдан? Үҙең сыға. Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Шулай итеп, Нур, ваҡыт китте. Хәрефтәреңде күрһәт, Ислам. Бына бит, Бушлыҡ. таҡта. Малевич квадрат. Йылға, Болот. тау, нәмә ул? Нимә ул был? Материк. Карта, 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 карта. Башҡортостан. Башҡортостан республика. Юҡ, материк. Белмәһәң, артабан. Ил. Юҡ, юҡ. Регион. РБ. 102-нсе. Беләһеңме? Белмәй ул һүҙҙе. Төшөрөп аңла шул һүҙҙе. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Опа. Яра, тимә, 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 тимә. Был шаҡмаҡ, өҫтәл. Өҫтәл. Кушетка, кушетка, карават, карават. Карават, больниц. Төрмә. Төрмә, больниц. Больниц. Әйҙә, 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 тиҙерәк. Өй, комната. Отель, отель, өй. Отель, хостел. Бер бүлмәле. Ҡунаҡхана. Ҡунаҡхана. Отель, башҡорт. Ике. Ике. Әй, әй, әйҙә, әйҙә. Ноль. Парикмахер. Бәшмәк, бәшмәк. Кеше. Илай, илай. Йәш, йәш, йәш. Йәш, күҙ йәше. Ҡайғыра. Афарин. Был. Был. Эт. Ҡуян, ҡуян. Покемон. Был алтын айван. Һыйыр, һыйыр, быҙау, нәмә ул? Оялып ҡуйҙы. Ни? Нисек? Ишәк, ишәк. Ишәк. Ат, ишәк ҡайғылы. Ҡайғылы ишәк. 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 Арыған ишәк. Ҡарт ишәк. Кемдер алда? Был. Нимә ул? Кеше, ҡыҙ. Ҡыҙыҡай. Ҡыҙыҡай? Юҡ. Был бәҙәкме ул? Юҡ, нимә ул? Көҙгө. Бармағымы, ҡулы, во күрһәтте. Кутыр. Карнавал, хоровод. Ламбада. Бөтөнләй аңламайым. Нимә? Юня, юня. Бала, коляска. Ғаиләләр. Ғаилә? Дуҫтар. Нимә ул? Ваҡыт бөттө. Нур. Нимә булды ул? Алҡыштар. Мин дә тегенәй бар итте. Әкиәтте күрһәтеп тигән. Шалҡан. Ул бит шалҡан. Ай, ярар. Алҡыштар Нурға, әйҙә, Нурҙы алҡышлайыҡ. Наоборот. 1, 2, 3. Беҙ шылмайбыҙ ни? Юҡ, шылмайбыҙ. 1, 2, 3. Беҙ бер урында ултырып ҡалабыҙ. Шулай итеп, Шәүрә командаңдан кем сыға? Беҙҙән Гөлдәр апай сыға. Гөлдәр. Апай булғас, апай булайым. Апай тигәс, апай бул. Гөлдәр, һеҙҙең командаға флагта ултыра, 3-нсө һанлы флаг. Әйҙә, һанауҙы ал, ҡысҡырып уҡы. Бисмилла. Имеш, һин эт. Һин эт. Дөрөҫ яуап ҡайтарһалар, шатлығыңды күрһәт. Яуап дөрөҫ булмаһа, ҡайғырып сыйылдап ал. Тимәк, дөрөҫ яуап булһа, һин эт шатланып шатлығын нисек күрһәтә? Ҡойроғон. Һин өрәһең, әгәр ҙә дөрөҫ булмаһа, сыйылдайым. Ҡайғылы, ҡайғылы сыйылдайым. Әҙерһеңме? Әҙермен. Һеҙ әҙерһегеҙме? Шулай итеп, берегеҙ киттек. Түзик. Ҡыуанам, ҡыуанам. Һүҙ менән аңлат, һүҙ менән. Ошонда, ошонда. Гөлдәр һүҙ менән аңлат. Бына шунда һаҡлайҙар, бойҙайҙар һаҡлайҙар, шундай. Юҡ, ҙур. Һин әйт, онотма. Шул нисек башҡортса була? Ау, ау, ау. Башҡортса нисек була? Башҡортса юҡ. Гөлдәр. Әйтер инем, әйҙәгеҙ тиҙерәк, тиҙерәк. Һаҡлайҙар, шунда ҙур ул. Келәт, келәт. Бына Белмәһә ҡайғыр, йәме, белмәһә ҡайғыр. Эйе. Белмәһә ҡайғырға кәрәк һиңә. Аңлата алмаясаҡмын. Аңлата аламын. Хәҙерге беҙҙең аэропортта шуның исемен атарға әйтәләр. Осҡан. Летчик. Эйе, ул исеме. Исеме. Исемен әйтергәме? Әйтегеҙ. Муса Гәрәев. Эйе. Һин әле яңыраҡ ҡына шул кешеле булдың. Ҡатынлы. Эйе, юҡ. Ҡатын, ҡатын. Юҡ. Эйе. Ваҡыт бөттө, Гөлдәр, Гөлдәр тор. Был һүҙҙе аңлата алманым. Алҡыштар. Гөлдәр, афарин, урыныңа ултырһаң да була. Алға сыҡтыҡ шикелле. Алға сыҡтылар шикелле тигән ышаныстамын. Өмөт бар, ысынлап та. Һәм дә Гөлдәр, һанайбыҙ. 1, 2, 3, 4, 5. 5 аҙымға алға атлайбыҙ. 1, 2, 3, 4, 5. Шулай итеп, Нур командаңдан кем сыға? Алина апай сығам тине. Әйҙә, рәхим ит. Һеҙҙең командағыҙ ҡыҙыл төҫтә ултыраһығыҙ, тимәк, һүҙҙе һүрәт төшөрөп аңлатаһығыҙ. Һанығыҙ 2, 1, 2, 3, ваҡыт китте. Китап, дәфтәр. Дәфтәр. Китап, дәфтәр. Яҙма, яҙыу. Яҙыу, яҙыу. Юл. Ҡулъяҙма. Параграф, конспект, параграф, абзац. Юлдар. Юҡ, юҡ. Символдар. Яҙыу. Китап, нәшриәт. Һөйләм. Китап. Китапҡа. Ниндәй туҡталыш беҙҙең? Юҡ. Китапхана. Юҡ. Артабан илә. Уф, Алла, юҡ. Алла, юҡ. Забор. Юҡ. Йоморо, торба. Консервы. Юҡ. Торба. Кейә торған нәмә? Кейә торған кейем. Беләҙек. Ең. Ең. Беләҙек. Ең. Балдаҡ, алҡалар, браслет. Бала, балдаҡ кейә торған нәмә, дә? Торба. Кейә торған ҡайһы тирәгә кейәһең? Өҫкә кейә торған. Һаҡал тигән. Юҡ, юҡ, юҡ. Нимәгә оҡшаған был? Кейемгә оҡшамаған. Точно кейем был. Кейем, кейем. Мин белмәйем уның исемен. Беләм, унда нимә бар. Жилет. Теге әбейҙәр кейә торған. Жилет башҡортса? Эйе. Жилет башҡортса тип була. Жәлит. Я, Азамат, мин белергә тейеш. Беләм ундай һүҙ бар икән. Башҡортса нимә? Камзул белмәйем. Камзул. Ниһайәт. Уф, Аллам. Тағы китап ниндәйҙер? Дневник, дәфтәр, көндәлек. Молекулалар. Символ. Word, Word. Юҡ. Алина Насар художник. Эй, эй, Эй. Ҡыйыҡ. Төҙөйҙәр. Ҡыйыҡ. Төҙөлөш. Төҙөлөш. Ох ты, молодец. Төҙөлөш. Аны ошолды бит. Тағы бер һүҙ әйтһәң, алға үсәбеҙ. Болот. Болот, кеше. Ваҡыт үтте, Алина тор. Бер урында тороп ҡалдыҡ тағы. Хотя бы. Был һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне, шуға күрә беҙ был яҡҡа алға барып. Алҡыштар, алҡыштар Алина Ғәлиеваға. Шулай итеп, Алина бер, ике һүҙҙе аңлата алды, берәүҙе аңлата алманы. Тимәк, беҙ бер аҙымға алға. Бер. Шәүрә командаңдан кемдең сираты? Айгөл апай. Һеҙҙең командағыҙ флагта ултыра. Тимәк, һин ошондағы һынауҙы алып уҡыйһың хәҙер. Эйе. Ҡысҡырып уҡығандан һуң шул һынауҙы үтәй-үтәй дүртенсе һүҙҙе аңлатаһың. Сәңгелдәктең алып барыусыһы кеүек балаға аңлатҡандай һөйлә. Сәңгелдәк бәләкәй саҡта ҡарағаның бармы? Эйе. Әкиәт һөйләгән кеүек. Әкиәт һөйләгән кеүек. Мин әллә ҡарайым. Шулай итеп, Айгөл, ваҡыт китте. Дүртенсе һүҙ. Белмәйем. Нисек инде белмәйем? Еңел генә һүҙ ине. Белмәйем. Нәмә була? Артабан. Матур итеп, һин сәңгелдәктә алып барыусы. Унда дарыулар алалар. Эйе. Сәңгелдәктәге кеүек. Улар балаларың һинең. Минең балаларым юҡ. Эй, алмай инде. Кем ул? Ул йырсы. Беҙҙең иң популяр йырсыбыҙ. Кем? Элвин Грей. Икенсе. Радик Юльяшев. Артабан, артабан. Тышта буран. Юҡ. Минең клибым бар. Ямғыр. Юҡ, юҡ, юҡ. Буран. Дауыл, дауыл, нимә ки? Дауыл. Елдауыл. Елдауыл инде. Елдауыл инде. Һарыҡ. Туҡтаныҡ, ваҡыт бөттө. Был һүҙҙе аңлатып өлгөрмәнем. Әкиәт һөйләй белмәйем, походу. Йырлай ғына. Айгөлгә алҡыштар. Балаларым арҡала ярҙам итә. Ярҙамсыларҙы ҡулланырбыҙ. 1, 2, 3, 4. Дөрөҫ. Дөрөҫ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Тимәк, һеҙ бер урында ултырып. Бер картабыҙҙы ҡулланабыҙ һәм бер аҙымға алға барабыҙ. Мөмкин, мөмкин. Әлләсен улар ҡулланалар һәм улар бер аҙымға алға. Әҙерәк булһа ла шулай. Әҙерәк ике әлләсе ҡалды. Шулай тип киттек. Беҙҙең команданан Алтынай ағай сығасаҡ. Алтынай Вәлитов. Һеҙҙең командағыҙ флагта ултыра, тимәк, һиңә һынауҙы уҡырға ла һәм өсөнсө һүҙҙе аңлата башларға кәрәк. Һынауҙы ал. Әйҙә, Алтынай. Һәр дөрөҫ яуаптан һуң яуап биреүселәр башҡорт аҙығының атамаһын әйтергә тейеш. Һеҙ әгәр ҙә дөрөҫ яуап бирһәгеҙ, берәй башҡорт аҙығын әйтер. Һин дөрөҫ тип әйтһәң, һин башҡорт биш бармағын. Әй, аңлашылды. Шулай итеп, әйҙә, һау. Аңлашылдымы? 1 2 3 киттек. Мына тамырлы һүҙҙәр. Хан булған һәм батша. Икенсе телле. Дөрөҫ. Бауырһаҡ. Афарин. Мына кәртә ҙур итеп төҙөп ҡуйғандар һаҡланыр өсөн. Яу килгәндә һаҡланыр өсөн төҙөп ҡуйғандар. Крепость. Хәҙер, хәҙер. Сәк-сәк. Афарин. Мына Сәй эсеү, һөт, сәй, кофе, ҡәһүә. Кәкүк сәйе. Кәкүк сәйе. Ҡымыҙ. Һалма. Мына мин мына әйтәм, һүҙҙәрҙе ҡушып, һүҙҙәрҙе ҡушып һөйләм, һөйләм дөрөҫ. Башҡорт аҙығы? Һалма, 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 һалма. Ярай. Ҡармаҡ. Балыҡсы, балыҡсы. Башҡорт аҙығы? Ҡорот. Тишәм, Ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө. Афарин! Был һүҙҙе аңлатып өлгөрмәнек, тимәк беҙ һанамайбыҙ. Алҡыштар. Башҡорт аҙыҡтарын беләһегеҙ икән? Әлбиттә. Әлбиттә. Башҡорттар ҙа әлбиттә. Шулай итеп, әйҙә, бергәләп һанайыҡ нисә һүҙ? Берәү, икәү, өсәү, дүрт, биш. Шулай итеп, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Беҙҙең яратҡан конкурс. Беҙҙең яратҡан конкурс һүрәт төшөрә торған. Һүрәт төшөрәбеҙ. Шулай итеп, артабан киләбеҙ Шәүрә командаңдан. Кемде саҡырабыҙ? Мин сығам. Шәүрә капитан үҙе сыға. Шәүрә, әйҙә, рәхим ит. Һеҙ һары төҫтә, һаны бер. Шулай итеп, бер ике өс, ваҡыт китте, Шәүрә. Му тип йөрөй беҙҙең һарайҙа. Уның нимәһе бар? Ҡойроҡ. Юҡ, бына кейә бит өҫтөнә. Шундай йөнтәҫ. Ул нимә тип атала? Беҙҙең һарайҙа кем йөрөй? Быҙау. Юҡ. Әйе, Азамат дөрөҫ әйтте. Уның нимәһе бар өҫтөндә? Кейеме юҡ, нимәһе бар? Тире. Әйе, молодец. Әйтәләр ҙә ни тире? Бергә нимә була? Бергә нимә була? Үгеҙ һәм тире була. Әйе, дөрөҫ. Мине әсәй мәктәпкә нисек апара? Етәкләп. Әйе, ул нимә? Ну, ладно, дөрөҫ. Артабан. Мин матур һәм мин икенселәй нисек булам? Юҡ, юҡ. Икенсе яғына. Аҡылды. Йәмһеҙ, уңған. Әйе, әйе, йәмһеҙ. Дөрөҫ, дөрөҫ. Йәмһеҙ. Икенсе яғы. Быныһын белмәйем. Антоним. Мына беҙҙең тышта ниндәй миҙгел бара? Көҙ. Әйе, ул ниндәй? Алтын көҙ. Дөрөҫ, дөрөҫ. Артабан. Беҙҙең башыбыҙҙа нимә бар? Ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө. Тыр, Шәүрә, Шәүрә. Һин бик ҡыҙып киттең, был һүҙҙе аңлатып өлгөрмәң, шуға. Шәүрәгә алҡыштар. Ул 1, 2, 3, 4 һүҙҙе аңлата алды, берәүһен генә аңлата алманы һәм 3 аҙымға алға. Шулай итеп, берәү, икәү, өс, өсәү. Шулай итеп, Нур командаңдан кем сыға? Алина апай төшөрҙө, мин төшөрҙөм. Хәҙер? Алтынай ағай үткәнендә сыҡты, хәҙер Азамат ағай. Азамат Мөхәммәдьянов. Үткәндә ул бик шәп һүрәт төшөрә тип ышанам. Шулай итеп, ваҡыт китте. Әйҙә. Шаҡмаҡ. Ишек. Ишек. Ишек Ишек алды. Ишек асты. Охо. Бик шәп аңлатты. Кешегә ҡарата нимәлер? Кешенең муйыны. Муйын, муйын. Муйын. Еңел үтерлеге бик ҡыйын. Так. Азамат, нимә был? Так, уҡ, ян. Йәйе, ян. Уҡтан ата. Мишень. Мишень. Направление нисек була? Мишень. Өҫкә бары, юҡ. Уҡ, Атылыш. өҫкә, уҡ. Атыла. Уҡтан өҫкә ата. Алма. Донъя ҡамырҙары булды. Сибайҙы төшөргә. Нимә була? Нимә был? Кешене ҡулға ҡул тотоношоп тора. Ҡулға ҡул, ҡул бирешеү. Һаулыҡ һорашыу. Һаулыҡ һорашыу, ҡул бирешеү, ҡул. Ҡул булған, эй. Ярай. Так, айнытҡыс ул нимә ул? Так. Так, был бер кеше. Башта. Или, ошолай әйтәм. Таяҡ. Ҡурай. Ҡурай. Ах, кеше төшөрөп. Кеше төшөрөп тораһың. Бына быныһы кеше. Так. Ғаиләлер бәлки. Әйе. О! Бына Данил әйтергә тейеш ул яуап. Артабан. Мин дә ғаиләле булай. Һин дә ғаиләле. Доллар. Доллар. Аҡса. Аҡса. Аҡса, валюта. Аҡса. Эркен. Нәмә, кеше. Аҡса. Бай кеше. Һатып алыу. Байлыҡ, байлыҡ. Банк, банк. Тота. Аҡса биреү. Кредит. Аҡса биреү. Һалым. Һалым. Аҡса алыу. Түләү. Түләү. Бирәсәк. Бирәсәк. Товар. Түләү. Нимә ул, Азамат? Күрһәт әле миңә. Аҡса алыу, аҡса биреү. Ваҡыт үтте. Ә был эш хаҡы ине. Так, быны нисек әйтергә? Афарин, Азамат бик шәп һүрәт төшөрә. Шулай итеп, Азамат нисә һүҙҙе белде икән? 1, 2, 3, 4, 5. Алар еңделәр, бына төшөрөп тә тормайбыҙ. 1, 2, 3, 4. 4 һүҙҙе аңлата алманы, 5 һүҙҙе аңлата алды. Тимәк, берәүгә күсәбеҙ. Мостай Кәримме унда? Рәми Ғарипов. Шулай итеп, Шәүрә, артабан һеҙҙең командаға һүҙ, һеҙҙең командағыҙ беҙҙең ҡыҙыл төҫтә ултыра. Тимәк, һүҙҙе һүрәт төшөрөп аңлатырға кәрәк. Кем сыға? Кемде сығарабыҙ? Может, Шәүрә сығыр. Ул һүрәт төшөрә. Ул матур төшөрә. Әйе. Матур төшөрә тиҙәр. Әйҙә, Шәүрәгә. Матур төшөргәс, матурлап һүҙ. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Тиҙ генә. Матурлап. Әйҙә, пейзаж. Танк, нимә ул? Ултырғыс, котел, ҡаҙан. Ул нимә ул? Ҡаҙан. Телевизор. Робот какой-то. Телевизор. Бәләкәй генә шундай. Матур төшөрә. Давай, белмәм инде, тиҙерәк әйт. Аңлашылмай инде. Һикәлектә нимә ул? Был бит бик фәлсәфәви. Ниндәйҙер бөжәк. Өҫтәл. Бөжәк ниндәйҙер? Божья коровка. Тузый. Нимә ул? Сиңерткә. Артында ҡара фон. Бөжәк, бөжәк, нимә кей һорға может? Муравей, это был. Столько рисовал. Мин Шәүрә. яҡшыраҡ. Ой, ой, ғәфү итегеҙ. Был нимә ул? Кешеме был? Ҡыҙыҡай. Ҡыҙыҡай, эсмейеш. Тау. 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 Ҡояш. Байый. Ай. Тау башы. Тау башы. Тау башы. Тау башы. Әйттек же, тау башы. Чупа-чупсҡа ла оҡшап китте. Тау башы мы нимә ки? Тау бармы һүҙ? Ике һүҙме? Әйе, тау башы һәм Ай, шу башы. Бейеклек. Тау башында. Һыуаға. Йылға. Шәүрә. Бына һеҙҙең рәссам. Ваҡыт саҡ ҡына ҡалды. Матур төшөрә. Матур төшөрә, матур. Тағы ла бер өҫтәл. Өҫтәл түгелдер ул. Өҫтәл түгелдер ул. Бәлки ул. Нимә ул? Бәшмәк әтәй. Кәстрүл нимә? Икмәк. Нимә ул? Төшөр, төшөр, төшөр ҙә төшөр. Тарелка? Ну, художник кеше. Ҡалаҡ, аш, ашамлыҡ, аш, нимә? Тарелка. Угадали? Половник? Ана шул халыҡтың исемен. Тарелка. Кеше Ниндәй ашамлыҡ? Сәскә, сәскә. Был нимә ул? Ниндәй ашамлыҡ? Был ашамлыҡ. Ашлығы. Ваҡыт бөттө. Был Шәүрә, туҡтап тор. Нимә булды ул? Ҡара бойҙай. Хәҙер белгән Шәүрә ошонда тор, һине шәп һүрәт төшөрә тинеләр бит инде. Был нимә икән? Тараҡан. Башып, баҡ тиһәң, тараҡан булған. Тараҡан. Бөжәк. А был телевизорға оҡшаған, уна был Я тараҡан. думала, это робот какой-то. Шулай итеп, ошо. Был бөйөк шәхсе, типа тауҙың нисек бөйөк икәне. Бөйөк Нисек бөйөк икәнен шәхес. күрһәтергә. Бына бөйөк шәхес ошолайыраҡ. Я художник, я так вижу. Я художник, я так вижу. А быныһы инде ҡара бойҙай. А был нимә ул? Ул тәрилкә эсендә нимәҙер, ниндәй ашамлыҡ, и ниндәй төшөрөп өлгөрмәнем. Афарин, Шәүрә. Бер һүҙҙе лә аңлата алманы, ә өс һүҙҙе аңлата. Алды. Аңлата алды. Нимә эшләйбеҙ? Бер урында ултырып ҡалабыҙ. Бер урында ултырып ҡала был команда. Шулай итеп, әйҙә, Нур, рәхим ит. Командағыҙ флагта ултыра, беренсе һан. Тимәк, һин һынауҙы алып ҡысҡырып уҡыйһың да, шуны үтәй-үтәй, үҙе аңлатырға тейешһең. Имеш. Имештә бал ашай-ашай аңлатаһың. Яуап биреүселәр ҙә ашай-ашай яуап бирә. Һеҙ бергәләп бал ашайһығыҙ, тимәк. Шулай итеп, беренсе һүҙҙе аңлатырға кәрәк. Ваҡыт китте. Әйҙә алға. Шул кеше бүтән бер нәкәй ҙә килеп сыҡмай уның. Йәлләйһегеҙ уны кешене. Эй, балам. Юҡ, кеше ул ниндәй кеше? Ул бөтәгеҙ ҙә уны йәлләйһегеҙ. Йәлләйһегеҙ. Бахыр кеше, бахыр. Бахыр. Йәлләйһегеҙ. Бал тәмле. Йөҙөргә, сумырға. Анда бешерәләр, бешерәләр. Ҡаҙан. Ниндәй ҡаҙан? Кәстрүл. Нимәкәй бешерәләр? Ашамлыҡмы? Ҡаҙан ашы, ҡаҙан Ҡаҙан, рис. Дөрөҫ, дөрөҫ. Дөрөҫ әйтте ул, дөрөҫ әйтте. Артабан. Ҡайғыра. Опять баяғы кешегә нәкәгә тарыған. Ҡайғыға, ҡайғыға бәләгә. Артабан. Сәскәләр. Сәскә. Өйҙә ултыра, өйҙә ултыра. Гөл. Ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө. Афарин, алҡыштар. Балығыҙ бик тәмле булды, бөрйәндән булғандыр. Сәскәләр. Шулай итеп, берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Нисә һүҙҙе аңлата алманы икән. Берәү, икәү, өсәү. Тимәк, Берәүгә дә. Берәүгә алға. Шулай итеп, беҙ артабан иләбеҙ. Шәүрәнең командаһы Гөлдәр Мырҙағалина хәҙер һеҙгә һүрәт төшөрөп һүҙҙәр аңлатасаҡ. Мин дә ышанам. Дүртенсе һан аҫтында ултыра был команда, шуға күрә һеҙ аңлатырға тейешһегеҙ дүртенсе һүҙҙе. Киттек. Аһа. Был һиңә радио түгел. Гөлдәр. Юҡ, һүҙ менән ярамаймы? Һүҙ менән ярамай. Һөйләшергә лә тейеш түгелһең. Хатта минең менән дә. Мышы, урман. Краб. Ҡоштар ҡайта. Эйе, башҡортса. Нисек була краб башҡортса? Ҡыҫала. Эйе. Ул рак та инде. Артабан, артабан. Бына Йондоҙҙар. Йондоҙҙар. Ҡар, нимә кил? Снежинка, нимә кил? Молекула. Ағастарҙа. И ергә шул. Ҡар яуы, ямғыр. Һүҙ менән әйтергә ярамай, Гөлдәр. Ҡар төшә, нисек? Ҡар, баҫым. Ҡар яуа, -2. Градус. Нимә ул? Температура. Нимә ул? Ҡыш, заморский, нимә кил? Заморский, башҡортса. Нимә ул? Заморский, нимә ул? Ҡырау. Афарин! Сам удивляюсь. Сәскәләр, гөл, җәй, җәй. Миҙгел. Так. Бешмәк. Хуш еҫле. Хуш еҫле. Нимә ул? Хуш еҫле. Сәскә, дала, нәмә еще там? Ромашка. Күрһәт әле. Еҫ, еҫ, Хуш еҫ. еҫле далан. Ниндәйҙер Мәтрүшкәме? сәскәме? Нимә булды? Мәтрүшкә. Мәтрүшкә. Кеше, нимә кил? Өй. Өй. Мөрйә. Ауыл, Мунса. ауыл. Юҡ, нимә кил? Төтөн, төтөн, төтөн. Афарин. Уларҙың ваҡыты күберәк түгелме ул? Нимә кил был? Казан, нимә? 2 минут. Ит, ит, Ҡағыҙға һүрәт нимә? төшөргәндә беҙ 2 минут ваҡыт бирәбеҙ. Нимә кил? Ә, сәңгелдәк. Бала, сәңгелдәктә бала. Мин беләм. Аһа. Йә. Шул тип әйтһәк була бит инде. Юҡ. Бәүлә. Бәүләк. Дөрөҫ, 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 артабан. Бишектер ул. Бишек. Ирен. Ирен. Ваҡыт бөттө, Гөлдәр, афарин, алҡыштар. Ул үҙенең командаһын алға сығарҙы тип уйлайым. Гөлдәргә афарин, Гөлдәр. Әйҙә. Ул алған һүҙҙәрен барыһын да аңлатты. Аңлата алды. Әйҙә, һанайбыҙ, Гөлдәр. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Шулай итеп, ике командала бер урында ултыралар, ә финалға Өфө ҡалаһына саҡ ҡына ҡалды. Нур, командаңдан кем сыға? Мин Алина апай сыға киләчәк. Мин һүрәт төшөрмәгәйнем, мин сығайым. Әйҙә, беҙ Алтынай һүрәт төшөрмәне. Һәләттәреңде беҙ күрҙек, әйҙә, Алтынайҙы һүрәт төшөргә. Алтынай Вәлитов. Икенсе һанда ултыраһығыҙ. Тимәк, кәрттәге икенсе һүҙҙе һиңә аңлатырға кәрәк. Һин алып биреп торам. Мин алып биреп торам, һиңә ярҙам итеп торам. Айтып, 1 2 3 ваҡыт китте. Түңәрәк, футбол. Туп. Кеше. Машина. Кул, ҡараш. Бер-береһенә аҡыралар. Аҡыра. Бәхәс. Бәхәс. Дөрөҫ, киттек артабан. Әйбәгеҙ. Быны нисек төшөрөргә? Бармаҡ. Ҡул. Эҙ. Ҡул эҙе. Ҡул, ҡул. Бер бармаҡ. Һинең бер бармаҡ. Бер бармаҡ юҡ. Дүрт. Һин. Һинең. Кем исемең? Һин Алтынай. Һин әйтмә, әйтмә, әйтмә. Биш бармаҡ. Юҡ, һин әйтмә. Биш бармаҡ. Алтынай. Баш бар, дүрт бармаҡ. Биш бармаҡ. Дүрт бармаҡ түгел, биш Ҡул тип әйттегеҙ. Бая әйттегеҙ. Ҡул. Я, ҡул һүҙ аңлата алмайым. Бармаҡтар просто. Ҡул. Ҡул биреш. Һин Алтынай. Эйе. Алты. Алтын. Алтын ҡул, алтын ҡул. Афарин, артабан. Алтын ҡул, алтын ҡул. Тиҙерәк, тиҙерәк, тиҙерәк. Нисек? Икенсе һүҙ ҙә инде, икенсе. Кәстрүл. Тарелка. Аш. Хәҙер Ҡаҙан. Көтөп тороғоҙ, төшөрһөн дә. Һалаһың, нәмәҙер һалаһың, бойҙай, ярма. Пар һалып булмай. Әй, һыу. Һыу. Нимә ул? Нәмә ул? Кипеток. Һин күрһәтмә, әйтмә, төшөр. Төшөр, Бая төшөр. әйтте, хәҙер күрһәтә. Нәмәҙер бәрегә кәртүф. Кәртүф, рис, кәртүф. Рис, тоҙ. Ярма. Уф, Аллам, нимә һуң ул? Ҡара бойҙай, алма. Я, алма бөртөктәре, алма. Киҫәктәре, алма. Алма, алма. Ба, һанамай бит быны, артабан. Ваҡыт бөттө, алҡыштар. Шулай итеп, уйын ҡыҙыу бара. Алтынай беҙҙең бер ике һүҙҙе аңлата алды, бер һүҙҙе генә аңлата алманы. Тимәк, бер аҙымға ғына алға һәм Өфө ҡалаһына саҡ ҡына ҡалған ваҡытта ғына. Һеҙ бер генә әлләсене ҡулландығыҙ. Эйе, беҙ ҙә бер әлләсене ҡулланайыҡ әле. Һеҙ бер әлләсене ҡулланағыҙ һәм Өфө ҡалаһына һә тигәнсе барып етәгеҙ. Афарин! Шулай итеп, бөгөнгө еңеүселәребеҙ Нур Субханғоловтың командаһы. Алҡыштар! Уйынсыларға ҙур рәхмәт. Ә мин иһә Венер Файзуллин һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Тағы бер аҙнанан ошо уҡ студияла Әлләс уйынында мейеләге һоро мәҙәләрҙе дер һелкетеп алырға саҡырам. Хушығыҙ!